Ya Allah! Yarası gitti. Tut bakayım hocam bir. Tut hocam. Ben bir şey diyeceğim bak hocanın hatırına. Bugün Yenikent Mahallesi'ndeyiz. Yenikent Mahallesi nerede? Değerli izleyicilerimiz, bayramın ikinci günden efendim hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz tekrardan. Bayramın birinci günde söylemiştik. Bayramın 4 günü inşallah sizlerin ekranlarınıza misafir oluyoruz. Efendim biz bugün Meram Belediyesi'nin Meram'ın hayvan pazarındayız. Ve buradaki pazarlıkları, muhabbetleri aktarmaya çalışacağız sizlere. Ve Meram'ın gerçekten bu sene artık bilmiyorum daha önce de var mıydı ama soracağız. Meram Belediyesi'nin yetkilileri var. Veterinerler eşliğinde hayvanları pazara kabul ediyorlar. Bu çok önemli ve çok güzel bir olay. Bunu sizin ekranlarınıza yansıtacağız ve pazardan görüntüler yansıtacağız. Değerli izleyicilerimiz, Meram Belediyesi'nin pazar yeri ve Meram Belediyesi'ne artık görevli arkadaşlar diyelim. Veteriner abimiz var yanımızda. Abi merhabalar öncelikle. Merhabalar. Meram Belediyesi'nin hayvan pazarı yerindeyiz. Evet, Meram Belediyesi'nin hayvan pazarı yerindeyiz. Ne şekilde hayvanlar pazar yerine alınıyor? Şimdi biz buraya ayın 5'i itibariyle kabule başladık. Ayın 5'inden itibaren 6 veteriner hekim arkadaş, 4 tane de teknisyen arkadaşla 24 saat boyunca hizmet veriyoruz. İçeriye alınan hayvanlar önce kapıda durduruluyor arabalar. Arabalar kapıda durdurulup gebelik muayenesi, yaş muayenesi, boynuz muayenesi, kuyruk muayenesi, yani hayvanın kurban olmaya haiz olması gereken Diyanet'in açıklamış olduğu şeyler aranıyor. Biz bunları hekim arkadaşlarımız, teknisyen arkadaşlarımız tek tek inceliyoruz. Olur raporunu alan hayvanlar kayıt altına alınıyor. Olmaz raporu olan hayvanlarımız da kayıt altına alınıyor. Kayıt altına alındıktan sonra olan hayvanlarımız pazarın içerisine alınıyor. Olmayan hayvanlarımızı Meram Belediyesi'nin bize vermiş olduğu yetki, polisimiz, zabıtamız sayesinde olmayan hayvanlar içeriye alınmıyor. Kurban olmayan, kurban vasfı taşımayan hayvanlar, yaşını doldurmamış, kapağını atmamış, gebelik problemi olan, işte boynuzu kırık olan, kuyruğu olmayan hayvanlar ve bazı uzuvlarının 1/3 olmayan hayvanlar, bu hayvanları biz pazarımıza almıyoruz. Buradaki insanlar rahatlıkla aldığı hayvanları kurban olarak kesebilirler. Gecenin 2'sinde, 3'ünde, sabahın 5'inde, öğlenin 12'sinde gelen hayvanların hepsi, kaç hayvan olursa olsun, mesela bugün sabah yoğun bir katılım vardı. Yaklaşık 30 araç beklediler. Hekim arkadaşların hizmetini beklediler. Yetiştirici biraz isyan etse de bu konuya sonradan bize hak veriyorlar. Bu pazarda yetiştirici şunu biliyor, temiz mal getirecek. Aynen öyle. Almaya gelen de biliyor ki, kurban kesecek vatandaşlarımız da biliyor ki burada temiz hayvan var. Çok güzel bir hizmet abi bu. Yani bak, biz net söylüyorum. Çok güzel bir hizmet. Geçen sene var mıydı bu? Geçen sene de vardı bu hizmet. Öyle mi? Yani 2 senedir devam ediyor mu? Fatma Toru Hanım başkanlığında bu pazar yeni açıldı geçen yıl. Hı-hı. Bu yıl 2. yıl hizmetini veriyor bu pazar. Daha önce Büyükşehir Belediyesi ile ortak veriliyordu bu hizmet. Karayük'te, Demirkıran'da. Hı-hı. Geçen yıl bu pazar yeri tahsis edildi. Şimdi küçükbaş yerleri var, büyükbaş yerleri var. Ayırdınız mı? Tabii küçükbaş ayrı, büyükbaş ayrı, indirme rampaları, su çeşmeleri. Tabii eksikleri var. Yeni pazar burası. Burası sadece kurbandan önce 10 gün kullanılan bir pazar ama eksikleri olsa da insanlar bu eksikleri görmüyor. Çünkü 2 çeşit pazar var. 3 tane daha pazar var Konya'da. Hı hı. Selçuklu'da, Real'in orada var. Evet. Real dedi, eski Real, şimdi havaalanının orası. Evet. Büyükşehir Belediyesi'nin hayvan pazarı var. Ve burası var. Diğer yerlerde talep üzerine gebelik muayenesi, yaş muayenesi yapılıyor.
Burada zorunlu olarak yapılıyor. Yani diğer yerlerde yetiştirici alırsa, diğer belediyeler de bu hizmeti veriyorlar ama müşterinin talebi üzerine bakılıyor buna. Bizim burada kapıda hayvan durduruluyor. Büyükbaşlar için bu saydığım özellikler isteniyor. Küçükbaş için de hayvanın nereden çıktığı, kime ait olduğu, o bölgedeki muhtarın veya ilçe tarım müdürlüğünün imzası olan evrakla beraber, sevk evrağı düzenli, sevk evrağıyla beraber içeriden de hayvanlar kontrol edilerek, şimdi çalıntı mallar var. Çalıntı ihbarları geliyor. Bu çalıntı ihbarlarından dolayı tek tek hayvanlar değerlendiriliyor bizde. Yani keçi arabasında 50 keçi varsa bunun 15-20'sine bakılıyor tek tek. Yani vasıflar uyuyorsa tek tek hayvanlar alınıyor içeriye. Abi çok güzel. Yoksa hayvanları biz içeriye kabul etmiyoruz. Vallahi çok güzel. Abi senin isim soy isim neydi? İsmim Mehmet Akif Soylu. Mehmet Akif Soy. Ne zamandır veterinersiniz? 6 yıllık hekimim. Saracoğlu'nda işletmem var. Hem kendim hayvancılık yapıyorum. Kliniğim var Saracoğlu'nda. Özel sektörde hizmet veriyorum. Çok güzel. Büyükbaş ve koyun, keçi üzerine çalışıyoruz. Kurbanda da hizmet vereceksiniz. Kurbanda yok, bizim kurbanlığımız yok. Hayır, bayramda yani. Bayramda tabii, bayram birinci günde biz buradayız. Şimdi şunu da talep ediyorlar bizden. Hekimlik bayram namazına kadar değil bizde. Evet. Et kesimi yapıldıktan sonra da etle alakalı hastalıklar var. Kesinlikle. Bu hastalıkların teşhisi noktasında da biz yardımcı oluyoruz. İşte insana bulaşan zoonoz hastalıklar var. Bu zoonoz hastalıkları bizim gözle görebildiklerimiz var. Kan testiyle tespit edilenler var. Gözle görebildiğimiz, atıyorum kistidatik diye bir hastalık var. Karaciğer kelime. Tüberküloz dediğimiz akciğerde nodüler yapı oluşturan bir hastalık var. İşte brusella var. Yani bunları veya sarılık var. Biz bunları gözümüzle gördüğümüzü yetiştiricinin talebi üzerine bakıyoruz. Ya bu hayvanda şu hastalık var, bunu yemeyin. İşte eti şartlı tüketime tabi olanlar var. İmha edilmesi gereken etler var. Biz buna yönelik de bilgilendirmeyi de yapıyoruz. Burada bayram birinci gün et muayene ettirmeye getiren olursa onun da bakımını yapıyoruz burada. Çok güzel ya. Vallahi abi Allah razı olsun. Yani Cümlemizden. emeğe geçen yani hem teknisyen arkadaşlarınıza hem veteriner hekim arkadaşlarınıza sizin nezdinizde teşekkür ediyoruz. Rica Allah ederim. razı olsun. Meram Belediyesi'nin bu hizmetini de kesinlikle göz ardı edemeyiz. Kim vesile olduysa hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Biz kurban pazarını gezmek istiyoruz müsaade ederseniz. Tabii küçük başlar şu bölümde. Evet. Şu bölümde de biraz küçük baş var. Hemen acilen birini kes. Ben acıktım. Şurada Acık. ben bunu bir yiyeyim de. Sen ben bunu bir yiyeyim de bak. Tamam. Çekiyor. Hemen kestirelim. Hemen kestim. Ben Tamam. acıktım de bu Abi kurban gelmeden kesilir mi abi ya? Kesilir ya. Kurban bayramının namazı kılınmadan kesilen hayvanlar et için tüketilen hayvanlardır. Kesinlikle. Acıları bir çekin ya. Niye geldik? Tamam. Avcıları çekiyoruz. Kahraman insanlık görsün. Karaman. Kahraman ben diyeceğim bana. Tamam sen değil. Siz buraya geleceksiniz. Nereye geleceğiz? Şurada mal pazarında. Sen Karaman'da ne yapan da Karaman? ben kurban satarım. He. Karaman'da ne tuvaleti var ne düzeni. Buranın düzenine belediye başkanına teşekkür ederim. Ha teşekkür edeceksin sen. Onun için Tabii. mi geleyim biz oraya? Tabii Tamam ben nerede o senin köşede- yerin? Nereye Daha gelelim orada, biz? daha orada. Ha orada. Sen satıyor mu? Tabii satıyorum. Ne veriyorsun, ne Bu bayram satıyorsun ya? ona. Geç, Ne sat- geç satıyor. Geçi satıyorsun. He. Kaça veriyorsun ya geç? 700-800 liraya Çok veriyor. veriyorsun ya. Sen adın neydi? İbrahim. İbrahim abi çok Herkes alıyor. Herkes alıyor ha. Tabii. İyi hadi Bak, bakalım. burada Birazdan bir geleceğim temizlik var, bakacağım ben. geleceğim oraya. Tamam mı? Aynen. Sen orada dur geliyorum ben hadi. Çekelim seni. Aldınız da reklam olsun diye koydunuz da kaçtınız. Ya binanın gözünde yiyecektiniz özel ekmeğin bir de. Ya Suyun gözünde. yaptılar orada ekmeği. Tamam mı? Biz böyle Hayır abi, yaptılar, çok yaptırdık göstermiyorum ben yediklerimi. Ha bak gördün mü? Ha onu şimdi oraya karıştırma. Şimdi kayda girecek. Gördün mü kaynağı? Kayıtta mısın abi? Değerli izleyicilerimiz, çekimlerimiz devam ediyor. Hayvan pazarındayız. Abimizi bulduk. Gel yanıma. Bu İncesu'da Gel buraya. bekçi abimiz vardı. Onun biraderi. Gel buraya. Nasılsın abi? İsmini bir söyle bir. Foterini falan bir çekelim şöyle. Ya Ha, sen adın neydi?
Ramazan nerede yandı? Ha, Ramazan Erdem. Ramazan abi İncesulu, Seydişehir'de çekim yapmıştık. İzleyicilerimiz hatırlayacaktır. İncesu köyü. İncesu köyünden Ramazan abimiz. Sen de mi hayvan getirdin? Bunlar senin mi? Bizim. Maşallah ya. İncesu'da iyi baktınız o zaman bunlara. Ya tabii canım. Kaça veriyorsun Ramazan abi bunları? İsmail abi malına göre Değişiyor değil mi 600 bunlar? liraya da var, 1,5 liraya da var. 1,5 liraya da var mı ya? Var 1-200 liraya Hangisi kadar 1,5 var. liraya Ramazan abi? 1,5 lira yok da yani 1-200'e kadar var. Ha, 1-200 Erkek lira. mallar yani. O en büyük fiyatı iyi olan var ya, o hangisi o? Şu ayaklı mı? Şu alaları He. 950 şeyler verdik. 950 TL verdiniz. Evet aynı onların o şeyleri. Tamam. Yani normal geçileri 800'e verdik. 800. 6,5'a verdiğimiz şeyler oldu. Ya malına göre ya. 650'ye de verdik diyorum Tabii yani. tabii. Vallahi öyle. Ha, 6'ya düşmedi. Bunlar seyis değil mi bunlar? Yok bunlar bak şu gördü bak şu ala şey seyis bunlar kancı keçi bak şunlar. Ha, bunlar kancık keçi canım. Evet, Şu evet, ben bunlar- büyükleri diyorum, Ha, büyükleri. onlar seyis. Bunlar seyis. İyi onlar duruyor zaten, seyis oldu belli. Herif olduğu belli. Merhaba abi. Merhaba dayım. Nasılsın? Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın? Allah razı olsun, şükür. Ramazan abimizi bulduk da biraz şöyle hasbihal ediyoruz, muhabbet ediyoruz. İyi, çok güzel. Sen ne yapayım? Kurbanlık satarım. Kurbanlık satıyorum. Maşallah iyi olmuş ama kurbanlıklar. Abi bakarsan bağa bakmazsan daha demiş. Ha, aynen öyle abi. Bakarsan müşteriye olur. çok güzel Çok sunarsın. otelli kim Ramazan abi? Seninki gibi giymiş. O O benim, da bunun kayını. benim kayınım olur o. Yalnız Ramazan abi, He. şimdi hani herkes bilir, ağanın hani sözünün üstüne söz olmaz. Ağa foter giymiş, o da foter giymiş. Maraba kısmı foter mi giyer ya? Ha, gördün mü? Aldı gitti foteri. Şimdi var ya. Şu maraba kısmı O foter ağanın giymez. oğlu. O ağanın oğlu. Ağanın oğlu olsun kardeşim. Ağa varken ağa giyer foter ya, öyle değil mi abi? Yanlış mı söylüyorum? Gel bir. Ben diyorum ki ağa diyorum foter giyerken ağanın oğlu foter giyer mi ya? Ben bu cümleye güler geçerim diyor abi. Konuşmadan ya. Senin ismin ne? İbrahim. İbrahim abi. Dişleri erken dökmüşsün İbrahim abi. Vallahi işte ne yapayım? Yaşlılıktan değil mi? 2 tane hanım olunca öyle oluyor. Yapma ya. Oo. Gördün mü? Gel kızım İki tane yanıma. hanım varmış. Ulan baba biz birini zor besliyoruz ya. Arkada Allah'ın sesini duymasın. Ha, yenge de buradaymış bak. Ya bu var ya, ne yapıyor biliyor O musun? bizim anamız. Demek ki kendine Kulağına güveniyor. gitsin diye diyor ya. Demek ki niyeti var. Bak, demek ki niyeti var, arkaya gitsin diye yapıyor. İsmail abi. Dişlerini dökmüş. Ondan dökük ya. Ha? Aynen öyle. Doğru mu? La yanıma gelsene şuraya. Kayının kayını bu da. Hangisi? Bu da bizden. Gel, sen gel bana. Gel oğlum yanıma, gel buraya, Aynen, gel aynen. buraya. Burada buluyor, yani akraba, herkes akraba. Burada buluyoruz yani. Tabii, hepimiz Senin aynı. ismin ne kardeşim? Resul abim. Resul. Sen de İncesu'nun öyle mi? Yok bu Ketenliyim ben. Ketenli misin? Çalmanda. Ya geçen Ketenli'de. Çalmanda değil. Eskati Çalmanda. Muzumlayı biliyorsun değil mi orada? Bilirim. Oradaydık geçen, bizim Mustafa var orada. Onun yanına gittik, şöyle bir dolaştık geldik. Oraları iyi biliriz yani. biliyorum Sen abi. de mi getirdin hayvan? Yo ben nakliye yapıyorum abi. Nakliye mi yapıyorsun? Nakliye durumlar nasıl? Bugün normal. Adamın şapkasını niye alıyor kardeşim? Alırım ya. Nasıl alırsın ya? Ağanın şapkası alır mı? Ver bana şu şapkayı. Allah Allah, ağanın şapkası alır mı? Takağım şöyle ya. Allah Allah, ağanın şapkası alır mı ya? Çık lan şuradan. Ya bu kayın değil mi bu? İlaç kaç. Getir lan şuradan. Bu ne? Bu ne? Esmer'e çevirebileyim mi? Esmer'e mi? Oğlum evet. İlaç yapacak İsmail abi. Abi hayırlı pazarlar, Allah razı olsun. Şöyle gezelim, dolaşalım ya, muhabbet edelim. Değerli izleyicilerimiz. Hayırlı olsun mu diyorsunuz yoksa? Yok. Hayırlı olsun diyeceksek biz de varalım yani. Pazarlık falan varsa selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne yaptınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Sen satıcısın herhalde. Evet. Belli çünkü iyi sallıyor bu. Salla bakayım bir. Sallar. Allah ya. Adam İyi, bozkırlı ya. Adam bozkırlı ya. Vay! Bozkırlı mısın sen ya? Akseli. Akseli misin? Ya geçen oradaydık biz. He. Gördün mü, izledin Ama mi? ben yaylada kalıyorum. 25 senedir falan. Senin ismin neydi? Mevlüt Avcı. Ha, Mevlüt Avcı neredeydim? Yaylaya gitti dediler ya. Sordum ben seni. Sağ ol, Allah razı olsun. Ne var baba. lan Mevlüt abi? Valla satıyoruz abi öyle. Ne var? Hepsi var. Geçi var, koyun var. Hepsi var. Ne istesen koş, take. Oo. Hepsi var. İsmim İsmail benim. Bir de Yaşar vardı da Yaşar Soy acaba. Ha, Yaşar, o bizim program müdürümüz. He. Ona selam Acaba- gönderebilirsin bak. Tamam benden, Yaşar Toy'a selam benden söyle. Yaşar Toy'a selam söyle. Ha orasını Tamam, çekin. buraya çekiyor ha, oraya söylese. Yaşar'a selam söyle. Aleykümselam. Yaşar Toy değil mi? Evet Yaşar Program müdürü Toy. oldu. Yaşar Bey filandı bak. Yaşar Ha, Bey. Ha, Tamam, tabii canım Yaşar şimdi. Bey. Ya adam koskoca Bak, program ben müdürü, Tamam anladın mı? alacağım siz devreye girin. Tamam lan, hani gel, hemen girelim gel. Biraz Kimin şeye alacaksın? düşüyor. Şu Akseli Mevlüt'ten mi alacaksın? Gel. Gel bakayım şöyle. Ne alacaksın? Ne alacaksın? Söyle bakayım. Hangi, ne alacaksın sen? Gir bakayım, gel bakalım, gel. Hangisini alacaksın? Gel. Gir. Nereye gireceksin? Hangisini alacaksın? Burası ayrıymış ya. Bu yandan mı alacaksın? Burası aynı değil mi ya? Mevlüt. Koş balaya. Yanlış giriyoruz. Gel koş vereceğim sana gel. Gel boş vereceğim. Ne boş istiyorsun sen? vereceğim, Sen ne istiyorsun? Tamam koç Koş alacağım. vereceğim. Koş. İyi.
Koçalarım lan tamam. Koç alalım lan tamam. Koç alalım geç. Geç bakalım. Gel oğlum uzaktan durma. Geç. Sen oğlan mı o? Oğlan da maşallah iyi yakışıklıymış ha. Vallahi ne alacağız şimdi? Koç mu? Toklu mu? Anam be maşallah koça bak koça. Koça bak dayı benim. Al bak böyle koç var mı ya? Evet. Böyle koç var mı ya? 1100 lira dedik hacı dayı. Ne oldu ya korktun hemen? Daha 1100'ü diyordum ama şöyle yapıyor bak. Ano. Keşke 1300 diyedik ya. Pazarlık o zaman yapardık. Sen kaç paralık bir şeye bakıyorsun ona göre bak. Ya parası... Hani, gel lan buraya. Ulan vallahi ben de yengeye mi bakardım biliyor musun? İyice bu kılıbık olmuş çıkmış başımıza ya. Yok. Benim suyum sert. Suyun sert mi? Evet. Suyun sert de onlar mı döküldü dişler? Ben hayatta avradı taviz vermem. Öyle mi? Hadi bakalım. Hacı amca. Sen beni konuşturan da konuştur akşam çekersin bak. Yo sıkıntı yok. Ne alacaksın sen onu söyle bak. Televizyon var ya beni izleyen devamlı izler abi. Hiç. Tabii canım senin izleyen Ondan devamlı sonra Sana izleyecek. kuzu var kuzu. Al kuzu var kuzu. Adam beni bir ay televizyonda He. Kuzu. Olur mu bu? Olur bu iyi ya etliymiş bak bu. Senin buna ne diyorsun? Buna kaç para olur? 850 olur Şöyle bu. çıkar da bir görsünler ya. Allah Allah. Bak kesilen de var. 850. Buna ne diyorsun buna? Baba. Kaç bu? 850. He. 700. 700 olmaz hacı ama kuzu. Olur. Niye olmasın? Olmaz. Ya şimdi var ya olmaz diye bir senet mi var? Sen az veriyorsun. Allah Allah. Açık karışık. Haydi 7,5 olsun bakalım. Haydi Haydi bakalım. Ver ya. Ver 7,5. 7,5'u ver. Hadi çek. Ne diyorsun? Olur mu bu? Olmaz 700 abi. 700 olmaz o ya. Ya 50 lira için pazarlık mı bozulur ya? Allah Allah. 850 Hayvanı beğendiyseniz kardeşim 7,5 mu olacak? Allah Adam Allah. 850 dedi ya. Hayvanın zararı yok. Allah Allah. 850 ayrını ver. 750 bak. Hadi Volkan ya. Hayırlı olsun. Bak elimi de Salla bırakmaz şunu ya. Çek Bırakma. 750. Salla. Olmaz. He. Oğlan oradan kaş yapıyor şöyle yapıyor. Alma mı diyor? Ne diyorsun? Ya babacığım büyük sensin de yani. Ya 700 olmaz hadi 750 çok mu? 700 kuzu vereyim size. Tamam abi işte. Ama bu 750 de gider yani. Allah Canlı Allah, kaç kilo baksana ya. gelir bu dayı? 60 kilo. Canlı. He. 60 gelmez ya. Tartalım mı? Dart. Tamam. Kantar bulun gelin bak. Al gel. Al gel canlı bir de artır şunu. Bak tamam 7,5'a hayırlı olsun bence bak. İyiymiş. Biz açık dolaşalım. Ortalığı kızıştırdık biz. 7,5'a verirse alsın. Vermezse gari yapacak bir şey yok. Kayıtta mısın abi? Şimdi abi herkes bir nakliyecilik yapıyor. Herkesin bir arabası var da. Senin şey de iyiymiş, nakliye arabası da iyiymiş ya. Abi benim bu orijinal Çin malı. Orijinal Çin malı. Orijinal Çin malı. Bak o da iyiymiş ha. Çin malı değil mi zaten? Orijinal olsa ne olur abi? Değil mi? en kötünün iyisi. Yani en kötü. En kötünün iyisi. İşte. Bu neymiş abi ya? Abi bu normal Çin malı bildiğiniz. Yani hayır. Bunu sen kendin mi yaptın? Yoksa böyle satılıyor mu bu? Orijinal abi. Allah Allah. Tabii. Bayilikleri var. İlk defa gördüm abi bunu ya. Senin isim ne abi? Ahmet. Ahmet abi şapkanlı 10 numaraymış ha. Abi güneşten korunmak için başka Güneşten çaresi. o korumaz yalnız. Boşuna kendi kendine şey yapma yani. O yani anca hava o yani. Havacı var. Yok sen. Geçiyor. Var mı faydası? Allah Allah. Vallahi iyi faydası var. Ben bundan alsam ben de iş yapar mıyım ki ya? Nakliye. Yapan abi niye Kaça yapın? götürüyorsunuz mesela Lale Bahçe'ye nereye kaç para gidersiniz? 50, 60. 50-60. Tabii. Ya ne yaptın geçen sene İyi. 25'e gönderdiydik biz ya. Yok sen. Tabii canım. Geçen sene ben 40 milyon liraya gittim abi. Öyle mi? Tabii canım. Sen çok pahalı çalışıyorsun o zaman. Yok sen. Hakkımızı alırız ha. Bu ne yakar ya? Bu az yakar zaten bu ya. 200-250 arası yakıyor. Tam net Ne 200-250? Lira. Kilometrede. kuruş. Yani 25 kuruş Tamam yakıyor 25 ya. kuruş yakıyor. Evet. Ve benim araba 15 kuruş yakıyor ya. Abi senin araba bir ton götürmüyor ama. Bu bir ton mu götürüyor? Bir ton götür. Ciddi götürüyor mu bir ton? Vallahi geçen 1300 kilo yaktın bana mısın demedim Allah lan. Allah. Vallahi. Neydi o 1300 kilo lan? Fayans. Ha fayans. Tabii. Ben dedim 1300 kilo neymiş ya? Çünkü büyükbaş almaz bu. Yok. Büyükbaşı aldığın an Ondan sonra vallahi Tabii. seni de Ya- büyük şey yatırır yani. yürümeden aşağıda ikimiz birden. Bunu küçük baş 2-3 tane alır mı ya? Alır abi 8-9 tane alır. Ne? Küçük baş. Ciddi mi diyorsun? Vallahi Üst üste mi bindireceksin? Yok. Oyuna giderler artık. 3 yani 3-5.
Allah'ım hayırlı işler versin. Amin. abi. Var mı Allah razı isteğin? olsun, Bir bayram cümlemize mesajı alalım. Bir bayram mesajı gönder. Abi yani Tüm nakliyecilere. tüm nakliyecilere, hani Konyalılara ve Türkiye'ye diyeyim artık. Ha, tüm Herkesin İslam bayramını alemine kutlarım. diyelim. Tüm İslam aleminin bayramını kutlarım. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar dilerim. Allah'a emanet Bir olun. yerde iki döneyim geleyim şuna ya. Buyur abi. Vallahi geri de vites olunca pek hoşuma gitti ya. Şey yapmaz değil mi? Yok, yettirmez. Yalnız arka dolu. Tut bakayım sen şunu. Buyur abi. Zor ben nakliyeci olayım. Şapkayı da ver. Mikrofonu tutan bak. Şu adamlar neymiş? Bir sor Allah'ını seversen. Vallahi ciddi bir söyledim. Bir becer ya Allah Allah. Ya abi Neye bir sor. bakarsınız? Sen kimsin abi? Neye bakarsınız? Kurbana mı geldiniz diye. Bir diyelim. Bir söyle bir ya. Ben nakliyeci olayım. Hadi. Çalıştırayım bak şunu da. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bir konuş adamlarla şunlar niye gelmiş bir sor bir. Sen kimsin diye ya? Şuna sor, şu olana sor. Abi bize Bak bu olan benim gibiymiş bir sor bir. bizim mesleğimiz. Geri vites hangisi bu? Abi dur. He. Ayağını He. Bu geri mi? Evet. Bu geri. Çek lan. Alo. Allah Allah. Oraya araba mı koyulur ya? Ulan daha yavaş gidiyor. Fren. Fren yok mu bunun ya? Ha, fren oradaymış ya. El freni yok mu? Bunun el freni yok mu ya? Asıldım. Açık bir el atın hayyaren şunu açık kakalayalım yolda kaldım ya. Üstüne de çıkardın Hadi. ondan sonra bin. Yo aç kakalayla çıkar o. Ha, tamam sağ ol Allah razı olsun. Hepsi kamyoncunuzdan oldu ya. Tamam dur. Güzel çalıştıralım bismillahirrahmanirrahim. Yarın o beceremedi sen tut şunu abi ya. Evet Ahmet abi, siz ne iş yapıyorsunuz normalde? Abi Abi bana soran sordu, sen başkalarına bak. Kardeşime sor. Nakliye harici ne iş yapıyorsunuz? Eskilerinde caddesinde gece bekçiliği yapıyorum abiciğim. öyle mi? Tabii. Bekçiymiş bak. Ben de aynısını diyorum. Düdük de yok, giden yok. Abicim siz ne iş yapıyorsunuz? Ben marangozum abi. Malların fiyatları nasıl abi? Ya gezmedim ben ya. Daha fiyat Nereli- almadım. Nereli olduğunu bir sor adamın ya. Ben Güney Sınır'dayım abi. Güney sınırlı mısın sen? Güney Hangi sınırlı. taraf? Güney bağ mı? Kurukavak köyü. He? Ha Kurukavak köyü. Kurukavak köyü. Sor abi bana ne tutar mikrofonu ya? Allah Allah ben şapkamı taktım. Nakli yapacağım. Dur dayı ben de çıkacağım ya. Allah Allah. Arka serbest mi bak? Az daha öne varayım ben. Tamam. Bakmayın abi ya. Tamam. Tren burada da. Ha. Treni bu kardeş. Tamam. Şu. Tren o anladım. Ben bir yol aşağı geleyim. Lütfen. Ben bir nakliyeye bakayım geliyorum. Plakası yok abi. Sürüyor bayağı maşallah var ya. Aman abi aman. işler kesat ya. Ben siftahımı yaptım, Allah olmayana da versin abi. Yaptın mı inşallah. siftah? Allah bereket versin. Peki iyi olmuş. Abi çok teşekkür ettik Ahmet abi. Allah'a emanet ol. Allah razı Hayırlı olsun, işleriniz olsun. görüşürüz abi. Sevet abi diyor ki şu tarafa niye oturursunuz diyor ya. Abi siz niye oturursunuz ya? Millet bir müşteri çağırır şuradan bir şeyler olur. Neyi konuşuyorsunuz? Arkadaşımıza mal vereceğiz de malın kalitelisini kalitesizini konuşuyoruz. Bu arkadaşa mı vereceksiniz malı? Arkadaşımız. Alacak, alıcı gibi değil bu. Yo, alacak Allah'a izin Yani verirse. sorucu gibi bak. ben Yo, sana alacak. diyeyim. Merhaba kardeş. Merhaba abi. İsmin ne? Gel bir tanışalım. Yaşar Köse, Yaşar Köse. Evet. Nerelisin sen? Konya, Seydişehir. Ha. Bir benim bildiğim köseler var da desteli ondan sordum yani. Yakın bir de Nuzum'la Yakın. Destiye yakın. Sen lüzum var mısın? Nuzum'la. Öyle mi ya? Biraz önce ketenli vardı. Neyse. Siz nerelisiniz? Biz Kumrallıyız abi. Kumrallı. Kumrallı. Nerede? Gilistra var. He, Gökyurt Gilistra. evet. Onun yanında abi. He. İyi. Sen de beraber misin? Beraberiz abi. Kim bu? Bizim amcaoğlumuz olur. Amcaoğlu. Beraber mi yapıyorsun? Tabii beraber Hayvancılık. satıyoruz.
Bu köyde yapıyor, ben burada yapıyorum. Öyle mi? Evet. Çok güzel. Bunlar ne var? Şimdi geçim mi var? Bunlar erkek çeviç. Evet, erkek Kaça kuzuyla erkek. veriyorsunuz ya? Hayvanına göre 600, 650, 700 malına göre yani. 600'den başlıyor. Başlıyor 700'e kadar, 1000 liraya kadar 1000 liraya şeysimiz kadar var. Çok güzel. İyiymiş ama böyle hani tek standart gibi yani. Yani Değil bir mi? ayar. Güzel. Bu kadar mıydı? Sattın mı? Sattım. Kaç Biraz tane sattın? aşağı yukarı 6-7 tane daha vardı sattım. Azdı zaten hani az. büyük değil. İyi ya vallahi ne olacak? Sen ne alacaksın yani? Neye karar verdin? Keçi alacağım keçi. Geçi iyi olur bak ha. Geçi Yağsız biraz olur. yağsız olur, güzel olur. Eti lezzetli. Eti lezzetli olur. Geç güzel olur bak. Ben tavsiye ederim yani. Yani. Böyle az yağ çıkar ondan, o yağla da zaten eti kavururuz. Bir de Güzel olur dağdan yani. getirdik. Sen geçen yayılımdan. sene ne kestin? Büyükbaş. Büyükbaş. Bu sene küçükbaş. Niye? Büyükbaş keseceğiz bir tane daha. Ha bir daha büyükbaş, bir de küçükbaş kesin. Evet. Hanıma falan mı yok? Anneme. Anne, evli değilsin yani. Evliyim. Ha bir de hanıma kesiyoruz. Kendini kesecek. Kendime Bir kesiyorum annesine ya. bir kendisine Ha, kesecek. Tamam iyi. Annesi O iyi olur. sığıra girdi, kendisi kesecek. Tamam abi. Öyle anlatayım. Geç iyi olur ya. Geçiyor Abi tabii. hayırlı mübarek olsun. Allah kabul etsin şimdi. Allah razı olsun. Bir Sağ bayram olun. mesajı alalım. Tüm Türkiye'ye hayırlı bayramlar diyelim. Allah razı olsun. Evet. Gençler de arkamızda dolaşıyorlar. Servet abi. Bu kardeşimiz diyor ki gel hocam diyor sana koç verelim diyor. Sen önce kendine bir koç ver. Şuna bak. Ne hale gelmişsin? Abi Hayvan mı yaptın? Ne Allah'tan gelen şeye var ya. Heh. Hiçbir şey denilmez. Her şey Allah'tan oluyor. kardeş. Her şey Allah'tan. Aynen Sen öyle. ne yaptın orayı? Kaza yaptım abi. Neyle kaza yaptın? Nasıl Motorla. oldu? Motorla. Heh. Baban burada mı? Burada. Ha, baban şimdi baban iyi demiştir ha. Ha! Şimdi oldu oğlum. Aferin kafayı da yarmış gelmişsin diye. Aynen, Dedi mi demedi mi? Dedi. Dedi hiç abi. Niye? Motora doğru dürüst binilmiyor musunuz ki ya? Hır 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 bir o yana bir bu yana. Ondan sonra hadi yavrum ne oldu kaza yaptım. Yapan tabii. Neydi senin adın neydi? kardeş? Ramazan abi. Ramazan'da şey yapmayalım bayramda. Ramazan bayramı ya. Bayram. Değil mi? Aynen abi. Bu hangi bayram? Bu kurban. Kurban. Sen Ramazan'da kaldın. Ben geçtim artık. Ramazan. Nerelisin? Memleket neresi? Ben Seydişehirliyim abi. Seydişehir neresi? Nuzum'da. Ya bu taraf hep Seydişehir'de mi bilmem ya. Abi mal dediğim var ya Seydişehir'de olur zaten. Tam böyle ağaçların sen- yetiştiği yerde. Sen de vallahi ama ayağı esnaf olmuşsun ha. Abi Allah'a şükür. Vallahi. Bizim Mustafa var orada biliyor musun Nuzum'da mı? sen? He. Hangi Mustafa? Babasına griben midilli. Tamam bilirim ben. Bildin o bunlar da burada mı? Onlar da hemen köşede. Yapma ya. Tabii. İyi bir de onların yanına gidelim o zaman. Hadi Bunların Ramazan yanına- hayırlı işler. Abi görüşürüz. Hangi köşedeler lan? Hemen sağa dön ileride. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hacı abi nasılsın? Sağ olayım, sen nasılsın? Allah razı olsun. Ne yaptın? Aldın mı? Yok almadım, alacağız da. Bakıyor mu? Bakıyoruz. Neye bakıyorsun? Büyükbaş, küçükbaş? Büyükbaşa bakacağız. Öyle mi? Hı. Kaç kişi? Bir iki baş var, 3 kişiyiz. 3 kişi He, mi ya? yeter. Şöyle iyi bir şeye bakın gari ya. İnşallah, inşallah. Var mı bak şey yapalım bak yardımcı olalım biz de. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Hadi, Allah kabul etsin. Abi konuş, ben rahat ol, konuşturacağım ben sen dur. Merhaba. Merhaba. Ya uzaktan bakmayla mal mı alınır ya? Ya işte yakından geldik ya. Ne bileyim abi uzaktan Yo, uzaktan al- bakın. Şurada al- hoca var al- bir tane arkanda. Hani hoca? Uzaktan şöyle bak mala bak uzaktan mala mı bakılır ya? Bakılmaz kesinlikle. Öyle değil mi ama? Tabii ya. Ya haksızsam söyle şapkan bir çevir görelim mi yüzünü ha? Sen kimsin, necisin, nereden Sami gelin? Türkmen, Akıren, Akoren'den geliyor. Akıren'e kurban aldık hayırlısıyla gidiyoruz. Aldın Allah kabul- mı? Aldım. Ne aldın ya? Sığır aldık. Sığır aldınız. Evet. Büyükbaş. Niye sığırı benim yüzüme bakarak söylüyorsun? Yok canım ya. Büyükbaş aldık diye. Ya, Allah Allah. Allah kabul etsin. Amin, Konuşturayan amin. adam şurada bak. Hakiki konuşturacağım. Ha, gel, bir dakika. Bak, çok şeyini Gel, gördük. hadi. Hakiki şeyi de gördük. Hocam merhaba. Merhaba. Nasılsınız hocam? İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Allah razı olsun. Ne Ne yaptınız hocam? Aldınız mı? Alacak Yok mısınız? bismillah dedik şöyle bir başladık ama. Ya henüz şöyle şeyimiz- baktım, şöyle uzaktan bakıyorum. Ha. Bu olur mu, olmaz mı diye. Hani sen de bayağı maldan anlamıyor musun ya? Yok hayır biz öğrenciden anlarız maldan anlamayız. Vay hocam vay ya. Abiler kim? Tanışalım merhabalar. Köylülerimiz malcı kendisi de. ha. Hacı abi maşallah ya. Kurban alma. Allah şu sakallarına bir sürtelim de bizimki şey olsun ya. Senin ismin ne? Yusuf. Yusuf abi. Buyur. Nereden gelirsiniz? Baktınız mı? Yok
Biz arkadaşlara yeni geldik bir bakıyoruz yani. Şöyle bir kıvırıyoruz diyorsun. Dolanacağız daha bakacağız yani. Dolanalım. Fazla dolanma bak çözülemezsiniz ha. Çözün. Önce ekonomi hesap edeceğim. Ha. Tabii. Sizin şeyiniz o muydu hesabınız? Canım hesabını bilmezsen sadece elinde masat kalır. Başka Ha? bir şey. Bak onu kibarını söyledi ha. Yusuf abim kibarını söyledi. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Aleykümselam Ne yaparsınız ya? Merhaba. Merhaba Ahmet abi. Ahmet değil benim adım İsmail. Merhaba kardeşim. Unuttum. Eyvallah. Ne yapıyorsun? Nasıl durumlar? iyilik. Nakliye peşinde koşmaya çabalıyorum. Var mı iş? Yok Ahmet abi ya. Ahmet değil benim adım İsmail. İsmail abi yok Ha. ya. Bir adımı değiştirsen mi ya? Durgun abi ya. Durgun ne mi? Olacak abi şükredeceğiz. Şükür yine Allah'a şükür. Vallahi biraz önce biz Ahmet abinin motoru aldıydık. Herhalde onun bedduası mı geçti bilmem. Olabilir. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet. Şu hakiki konuşacak vardı biraz önce. Acem mi ya? Ha. Hakiki konuşacak sen misin? Senet abi. Abinin hareketi gördük mü? Çekim abi orada abi. He buyur aga. Şöyle bak şöyle oturmuş. Hakiki konuşacak sen misin? Yok abim ben ne konuşacağım ya. Buyur aga ne diyeceğim? Merhaba paralardan çok kalıyor maşallah Allah bereketini versin Bereketini abi. bul abi. Heh, yani Rabbim iyi günlerde harcamak nasip etsin. Allah razı olsun. Tabii ki abi hakkınız sonuçta bir yıl boyunca belki daha fazla Evet. o hayvanlara bakıyorsunuz. Çok doğru söylüyor. Hakkınızı alacaksınız babacığım. Evet. Doğru mu? Ah alabilseydik haydi anne. Olacak abi ne yapalım işte hani 3 kuruş 5 kuruş Allah bereket versin diyeceğiz. Zararı vermeyin de. Yok zararı Ha. yok da bu sene battık biz. Bak abi şükürsüz işte gördün mü? Bu sene battık. Abi alışımız Ne oldunuz ya? alışımız pahalı, satışımız ucuz Deli Hanım bu sene. Yemden dolayı değil mi? Hani Yem hem pahalı Bakım var hem ya. fiyatlar da aşağı çekti. Abi doğru. Fiyatlar da aşağı çekti. Senin ismin ne abi? Mustafa, Mustafa abi nerelisin? Sefaköy kasabası. Sefaköy. He, Meramlıyız gay canım şimdi. Meramlı. Evet. Tabii canım, Meram. Mahalle olduk gay ya. Tabii canım mahalle oldunuz. Mahalle ya. olduk. İyi oldu mu mahalle? Abi bak konuşacak. Evet onun duruşundan belli zaten konuşacağı. Şöyle duruyor bak. Benimle de konuşacak mı? Ha, sen de konuştun aga ya. Onu da konuşturayım değil mi? Konuştur aga. Kaç tane getirdin sen? Vallahi 10-15-20 tane getirdik. Bak gari çıkıyor yavaş yavaş. 10-15 50 olmasın o? Kaç aga 50'yi nerede bulalım biz kalenderada. 5 tane oğlan bir de ben 6 kişi 10-15 mal çok mu aga ya? Yok çok değil abi ya. He. 15 dedin ya bugün bir ailede var 10-15 var. 50 olan da vardır aga bir Vardır ailede. abi ya. Vardır. Allah'ım hayırlısından versin abi. Helalinden versin Helalinden arkadaş. versin. Doğru. Aynen Helalinden öyle. versin. Allah'ım hayırlı pazarlar versin. Sağ ol Bu kim abi. ya bu kim? Benim mahtum. Mahdum mu? Bu çok atarlı bu ya. Yok aga ya. Geçen kadının da Aziz abi vardı. Aynı onun gibi atarlı. Battık diyor ya. Ne yaptın da battın ya? Doğru. Onu ev vereceksin de ondandır o. Ha, şimdi oldu bak. Şimdi taşlar yerine oturdu. Ha. O evlenecek. Para çıkmayınca ondan. Öyle. Doğru söylüyor. Senin ismin ne? Yakup abi. Yakup abi. İyi ya ne olacak abi? Şükür edeceksin Yakup abi. Şükür olmazsa olmaz. Halimize şükür abi Ha. tabii. Şükür abi ne yapalım? Tamam doğru. Bak orada ben sana hak veriyorum. Ama çok da şey yapmaya gerek yok. Allah bereket versin diyeceğiz abi. Ne yapalım? Diyeceğiz de abi umduğumuz olmadı ya. Bu sene umduğumuzu bulamadık Kim umduğunu buluyor da ya? Kim umduğunu buluyor? Şurada bak. Şu hayvan alanların hepsine gidelim. Abi Bak, kesici buldu bu hayvan, sene ya. bak hayvan alımcılar şeylerin, hayvan alanların, kurban alanların Evet abi. hepsine gidelim soralım. Memurundan, işçisinden, esnafından hepsine var diyecek. Umduğumu buldun mu? Vallahi bulamadım diyecek. Doğru söylüyor. Toprak yalayı. Su yerine toprak yalıyor. Su koy o zaman yanına. Elini şöyle cebine koyacaksın. Havala bir şey ver, su ver. Abi Sen su aldın mı? koysun buraya su koysun. Mehmet Su koy. nasıl koyacak? Ondan mı ben koyacağım suyu? Sen koymayacaksan belediye koyacak. Her köşeye birer tane Getir gel şimdi çeşme suyunu koyacak. koy. Musluk koyacak. Elin cebine taşıyacaksın ama bir su koy. Nereye hayvanlara. taşımayacaksın adam şaşma. Anca satıyorsun başka bir şey Ne yok. satıyorsun? Bayağı nereye? Ne satacağım ben? Ben üst açık köylüyüm. Belli zaten. Senin de üstün açık zaten doğru. Şunları konuşturaydı. Hayvanlar senin hayvanlar mı? Ha. Abim diyor ki abi diyor bir de şunları konuşturaydın diyor. Eğer sen dillerinden anlarsan tercüme et bize. Doğru. He? Böğürü verirler mi? Böğürsünler abi ne yapalım yani. Zaten böğürmezse nasıl anlayacaksın? Hadi bir konuşalım abi. Sen bir sor bir. Faturalardan memnun musun diyor. Sor bir. Ne aman diyeyim ya. Niye memnun değilsin ya? Ya abi hayvana sor ben sana sormuyorum ki. Sen ne yaptın? Sattın mı? Satamadım abi. Kaç tane getirdin? 6 şey getirdik işte 6. Daha duruyor yani. Duruyor. Ne istiyor? 7 Bak arkada abim var alacak. 7,5-8 istiyoruz. Sen çok istiyorsun ondan satamıyorsun sen. 7,5-8 de abi bu mal yaylım yani. Yaylım mı? Yaylım olunca iyi mi olur? Limon gibi eti var ya. Limon gibi eti var. Senin nasıl etin? Sen de mi yaylımsın? Benimki
Arpa yedim ben ya, sıkılıyorum. Belli zaten. Senin arpa yediğin belli. Sen sert sıkı duruyorsun. Merhaba abi. Merhaba abi. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Allah razı olsun. Ne yaptınız? Aldınız mı? Sattınız mı? Yo biz 80 tane malımız vardı. Hep çardakta sattık. Çardakta sattınız. Evet. En iyi isterin kimmiş valla? Tabii ki. Şimdi niye geldin ya? Şöyle dolaşalım. Pahalı mı ucuz mu? He, pazarın durumunu. Pahalı mı verdik, ucuz mu verdik? Yo o arayışta değil de sadece Piyasayı bir görelim dedik. Aynen öyle. Allah'ım hayırlı işler versin. Amin. Eyvallah. Sen ne yapan dede? Sen nereliydin ya? Ben seni bilecek gibi oldum. Kadınanı Konurren köyü. Ha, sen kadın anlıydın değil mi? Evet. Tamam ama bilemedim ben seni. Bilemedim. Ben nakliyecilik yaparım. Ha, nakliyeci. Evet. Şimdi oldu bak. Şimdi bildim. Nakliyeci Evet. deyince bildim. Nakliyecilik. Şimdi nakliye devam mı? Devam ediyorum. İyi. Allah kolaylık versin. Sağ olun, Allah razı Bir bayram olsun. mesajı alalım senden. Şöyle güzel bir bayram mesajı gönder. Bütün Müslümanlara bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz abi. Hocam ne yaptınız? Aldınız mı? Sattınız mı? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bakıyoruz şöyle de. Hocam şu tosunla maşallah varmış ya. Şöyle bir Senin mi abi o? Benim abi. Maşallah abi. O kaç kilo gelir lan abi? O canlı 500 kilo bilen abi diyoruz. 480-500 arası. Abi 7 kişi rahat ola. 7 kişi girer, evet. Değil mi? Evet. Hadi ne istiyorsunuz ona? Valla ona şu anda 8,5 lira diyoruz ama. 8,5 lira. Evet. İyi. Fiyat da öyle pahalı değil Ya ya. çok pahalı değil ama- Pazarlık şey de var. Pazarlık payımız var ama vatandaş yanaşmıyor, pahalı değil. Niye abi ya? Vallahi 7,5 vardı şurada. az önce şurada durdum ben hesaba oturdum diyorum. Bir de senin söylediğin ben diyorum 2 senedir hesap ederim oyunu. Sen 1 saattir hesap ediyorsun diyorum. Vallahi doğru hocam. Ya biz bu malı Ya bunlar alıyorlar, ondan sonra bakıyorlar, yemi var, bilmem nesi var, bunun masrafı var değil mi? Biz bunu 3 senedir yapıyoruz bu hesabı dedim. Sen daha şuraya gelmişsin hesap yapıyorsun dedim. Vallahi doğru söylüyor Yani abi doğru. ya. Ya inan şimdi ne desek haklısınız abi. İkisine de aynı dedim. Sen alacak mısın hocam? Bak He? alacaksan yardımcı olalım yani. He? Yani şey yaparız. Vallahi- Kameranın hakkına bir 3-500 neyse düşürürüz yani. 3-500. Tabii canım. 3-500 oradan düştü. Başka abi senden de 3-500 Tanıdıkları düşer bulalım. mi? Ne oldu ya? Biz aldık da. Tamam şöyle bir dön bakayım. Sen kimsin? Necisin? Ne diye buraya geldin? Küçük baş mı alacaksın? Büyük baş mı alacaksın? Genç komeye de giymişsin. Komeklere mi giden sen? Ne örün? Ben Sen kimsin? Bir tanıt şöyle kendini bir. Hasan Tanıyalım. Yoncalık, Ha Hasan Yoncalı. Meram bölgesinin sakinlerinden Gülbahçe Mahallesi'nde Değerli oturuyoruz. izleyicilerimiz Hasan abi. Hayvan pazarına geldik, toz dumandan. Komşumuz olur. Geçilmiyor. Hayvanlar pahalı. Hayvanlar pahalı mı? Pahalı, Niye pahalı. ucuz çok ya? Şuraya gidin Pahalı ucuz pahalı. bak. Yok pahalı. Ciddi mi diyor? Tozdan pahalı. Hayvanlar güneşte ne olmuş? Çokmuş ya. Sen ne diye Vatandaş. terledin ya? Ben hasta olduğum için ilaç atıyorum valla. Geçmiş olsun Hasan abi. Allah'ım hayırlı müşteriler versin Allah bu razı olsun. millete. Bir bayram Bol mesajı olsun. alalım Hasan abi senden. Allah'ım kazasız belasız herkese hayırlı bayramlar dilerim. Kurbanı Rabbim hayırlı cümlemizi kesin. kurbanı kabul etsin inşallah. Kurbanını kabul etsin Rabbim. Kimden Herkesin var. geldin? Bu abi kim ya? Nerede o? Bir tane yaşlı bir abimiz vardı. Attırma Hoca Ha, ait. bakıyorlar mı oradan? Ha, onlar da Bakıyorlar, bakıyorlarmış. bakıyor. Allah razı olsun Hasan amcam. Var mı Allah'a isteğin? emanet olun. Hadi. Hasan amcamız çok Allah razı olsun. Tertemiz bir abimizdir. Mahallemizde cami böyle hayır işlerinde çok sever. Yardım eder. Allah kabul etsin. İyi insandır. Allah selamet versin diyelim. Hayırlı işler kolay gelsin. Bana mı satacaksın kurban? Tamam sat hadi. Gel. Tut bayım. Hadi bak. Neyi satacaksın ama önce bir hayvanı bir görelim. Geçi var, koyun var, toklu var. Geçi mi vereceksin, koyun mu vereceksin? Ne? Abi canın ne istiyorsan veriyorum. Koyun ver. Tamam vereyim. Koyun ucuz olur değil mi? Tamam. He. Neye vereceksin? Kaç kilo gelir canlı? Canlı 50 kilo gelir. Canlı 50 kilo gelir. Evet. Hangisi o 50 kilo gelir? Gelir. Ha, 2 tane koyun var. He? 2 tane koyun var. 50 kilo gelir. Gelmez o 50 kilo. Geliyor. 45 kilo ancak Tamam gelir. 45 kilo gelsin. Tamam. Ne istiyorsun? Canlı kilo. Canlı kilo. 13 milyon. Yok ya. Kaç He. para istiyorsun? 550.
Abi sen çok diyorsun ya. Vallahi o Tamam dişleri yaptırmış parasını benden mi alacak? herhalde öyle ya. He? Tamam sen O ne kadar? 650 diyor sen 550 Tamam, diyorsun. ben 550 Sen yine diyorum. vallahi şeymişsin Evet, yani. ben insaflıyım. İnsaflıymışsın ya. İnsaf yok. Bu insafsız bak bunu da çek insafsız. Ama bizim buraya bir şey yaptırsın ya. Sen nerelisin abi? Ben Karadeniyim abi. Karadeniz. Evet. Karadeniz genelde ayakkabıcı olmaz mı ya? Ayakkabı, bunlar hepsi ayakkabıcı. Ciddi mi diyorsun? Vallahi. Kurban bayramdan burada ne işleri var ya pazarda? Bunlar ben yaparım ya. Ha bunlar ben ne diyorsun? He. Ben bakarım bunlar satar. He, ben bakarım Çok bunlar satar. insafsız bu ya. Ben insaf. Ayakkabıya vura çekici iyice insafsızlaşmış Bu bu ya. gitmez de şunlar gider. Ha onlar mı gidiyor? Bunlar. Sen ne yapayım? Ben de alüminyumda çalışırım. Alüminyumda. Evet. Ha. İnsafsız bu olmaz ya. Olmaz. Başkanımıza söyle de bura bir Başkan kapalı yapsın ya. kapalı yapsın. Evet. İnşallah iletelim abi. Abi ilet abi. Ben geçen hani şey yaptım da arkadaşlar var Meram Belediyesi'nde dedim oraları bir kapatsak çok pahalıya mal oluyor. O dedi abi ya. olsun ya Adana. Abi yani. Neyse ileride inşallah azıcık bir şey yapsın şöyle devlet bir fon bir şeyler çıkarsın yapılır inşallah. Ya şuna bak. Değil mi? Toza Zamanla bakacak olur. onlara. En son 550 dedin öyle mi? Evet. Ben bir düşünüyorum. Tamam abi, Düşünme hakkım var değil mi? Tabii ya. Hadi hayırlı işler Hadi kolay Allah gelsin. Şimdi Kon TV'ye çekim yapıyoruz. Sen Sağ de olun. bayram mesajları falan söyle oldu mu? Kayıtta mısın abi? Evet değerli izleyicilerimiz. Allah razı olsun. Amcamız kurban almış. Ben Kurban sordum. bayramımız herkese Müslüman alemine hayırlı mübarek olsun. Allah razı olsun. Sen kimsin ama hani tanıyamazsın Ben ya. Hadim'in Yalınçayla köyünden Ömer Çiftçi. Öyle mi? Şurada Evet. vardı bir tane Hadim'in Yalınçay yazıyordu. Oradan gelmiş hayvanlar. Olabilir. Olabilir. Oradan Olabilir. almadın mı sen? Karşılaşmadım. Bak abim aldı gidiyor bak. Hayırlı olsun abi. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Sağ ol. Kaç aldınız ya? Onu 650 aldım. 650 iyi olmuş abi ne olacak ya? Bir daha Bedava. Ya herkese göre var ya bir şey değil ya. hayırlı mübarek olsun Allah razı abi. olsun. Allah kabul etsin. Gerisi önemli değil. Bulunuyor memleketimizde ya. Bulunuyor değil mi? Bulunduğuna şükredelim. Çok Allah'a şükür. çok şükür. Amin amin. Dua edeceğiz. Başka Ha. yapacak bir şey yok zaten. Allah devletimize, milletimize zaval vermesin. Amin. Amin. Müslüman alemine birlik, beraberlik versin Cenab-ı Allah. Amin. Allah razı olsun. Başka bir soracağın var mı? Nasıl hayvan pazar satışlar falan nasıl? Çok güzel. İyi değil mi? Çok Fiyatlar güzel. da iyi. Fiyatlar da iyi. Sen ne aldın? Ben bir erkeç aldım. Geçi aldın. Erkeç. Ha erkek aldın. He. Tamam. Kaça aldın ya sen? 650. İyi maşallah. 650 iyi olmuş. Bak biraz önce de 650 idi. He, tamam. İyi ya ne olacak abi Ne başka? olacak ya? Şimdi bu kurban var. Sen de bir sebebi keseceğiz. 900 değil 1 değil 650 Vallahi çok iyi olmuş. 900 Canlı yok, kaç kilo 900 ki? yok. 60 Kafa kilo. takma. Kafa takma. Beğendiğimi aldım. diyor. Beğendiğimi aldım. Parama göre aldım. Çok iyi olmuş. Allah'ım hayırlı mübarek etsin. Sağ ol, Allah razı Şimdiden olsun. bayram mübarek olsun. Cemi Müslümanların Allah bayramları razı olsun. olsun. Sağ Hadi iyi olasın. günleriniz olsun. Hadi hayırlı günler. Selamünaleyküm. Kurban ayıbı. Ne yaptınız aldınız mı? Yok almadık. Bakıyor musunuz? Bakıyoruz. Ne alacaksınız? Büyük baş ya da ufak baş fark etmiyor. İşte küçük baş alacaksanız burada İbrahim'a iyi burada. Burada İbrahim abiden alın yani. Sen de mi ciceklisin? Yo ben yiyecekli değilim. Ha bilmiyorum doğrudur. Yiyecekli değilim de Yok, İbrahim bak. iyi fena değil. Yani. Bu arkadaşlar cicekli de ondan diyor. Ne? He, ben öyle adını biliyorum zaten. Çumralı. Çumralı mı? Eskiden Çumralıysa boş başka yerden al. olmaz. Neye bakıyorsunuz ya? Nasip. Keçiye mi bakıyorsunuz? Büyük başa bakıyoruz, ufak başa bakıyoruz, ön bilgi alıyoruz yani. Ha şu an fiyat araştırması yapıyor. Fiyat araştırması yapıyoruz. Yarın esas yarın alacağız. Öyle mi? Hadi be gün. Ama bak iki şey var ha. Yani şansına yükselebilir, düşebilir. Şans. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Hani İbrahim abi nerede ya? Neredesin sen ya? Millet burada mal alacağım diye sıraya geçiyor. Sen niye kayboldun? Şuraya geç bakayım bir. Buyurun. Geç şuraya. Elinde telefonu falan ne işi var? Şuraya bir geç ya. Malın başına bir geç İbrahim ağa ya. Buyur. Söyle bakalım burada ne var ne yok. Burada geçi getirdik. Allah izin verirse çok Yanına dön de güzel. kamera görsün ya. Buraya Konya'ya geçimizi getirdik. Çok mutluyuz. Hizmet iyi. Ucuz satıyoruz. Suyumuz ucuz.
İhtiyacımız ucuz, geçilerimiz ucuz. Çok güzel Kaça satıyoruz. veriyorsun da ucuz geçilir? 600 lira, 500 lira, 700 lira, 800 lira malına vuruyor. Olmayana da hediye. He, 3'te biri de hediye. Ama ben Karamanlıyım. Karaman'ın belediyesinden çok güzel çalışıyor bura. Toz, toprak Karaman'da satım yok. Bir gün kurban yaparsan 3 sefer banyo yapman lazım. Tozdan geçilmiyor. Ama burada hizmeti bir göreceksin. Banyosu yok, tuvaleti yok. Buranın her şeyi dört dörtlük Konya'nın. Sağ olsunlar diyor. Sağ olsunlar. Belediye resiminden, Meram Belediyesi'nden Allah razı olsun. Koruma altındayız. Çok güzel yaşıyoruz. Daha ne olacak? Rahatımız yok. Daha bundan iyi sağlık yok. Doğru. Allah razı olsun. Allah razı Kaç tane olsun. getirdin ya İbrahim? 200 tane getirdim, sattım, kalmadı. Yine devamına başlıyoruz. Ciddi mi diyor? Ciddi. Vallahi iyi maşallah. Tabii. iyi satmışsın ya. Allah razı olsun. Abi hayırlı işlerin olsun. Sağ İbrahim ol abi. Millet şöyle hani müşteriye bakar, anladın mı? Hani şuradan gelen geçen olur mu diye. Siz de hayvanlara bakıyorsunuz. Ne iş? Hayvanların keyfine, malın durumuna bakıyoruz. Senin de keyfin iyi canım maşallah. Güzelliğine bakıyoruz. Ya hani bunları ben yetiştirdim. Evet. Aslında güzel yetiştirmişsin gibi bakıyorsun yani. Evet, güzelliğine. Aynen öyle abi. Nerelisi? Boyalıyım. Boyalı. Evet. Boyalı bir tane abimiz vardı, biraz önce görüştük. Tamam. Arka tarafta. Var mı sizde maşa gelir? Yok. Yok. Öyle mi? Bizimki merkez boyalı. Merkez boyalı. Meram merkez. Meram, evet. Eyvallah. İsim ne abi? Osman. Osman abi. Taş. Orada mı yaşıyorsun? Burada yaşıyorum abi. Konya'da. Bana burada mı yetiştirdin, orada mı? Oradan geldi abi. Oradan geldi. Boyalı'dan. Yaylım. Yaylım abi. Maşallah güzel. Çok güzel mallar abi. O güzel abi, güzel görünüyor Güzel. zaten. Senin de hani öyle oturup baktığına göre böyle Evet. içli bunlar da satılacak ama falan. Şöyle güzelliğine bakıyorum abi satılmadan. Şöyle bir izleyeyim diyor Evet. yani. Hayırlısı. Aynen öyle. Ya ama peşin satan gibi oturuyorsun yani. Zaten ben Senin isim ne abi? Yusuf abi. Beraber misiniz? Evet, oğluyum. Maşallah, çok güzel. Sen ne yapıyorsun, neyle uğraşıyorsun? Ben muhasebecilikle uğraşırım. Konya'da. Evet, merkezde. Allah'ım hayırlı işleri versin. Amin. Bir Kurban Bayramı mesajı alalım senden. İnşallah abi alalım. Bayram mesajı ver millete, gönder yani. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Allah razı olsun. Sen de Evet. kutluyorsun. Aynen abi. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bugün bayramın ikinci gününden sizlere hayvan pazarından, Meram Belediyesi'nin Meram'ın hayvan pazarından seslendik. Buradaki pazarlıkları, sohbetleri, muhabbetleri ekranlara taşımaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affedin efendim. Yine yarın aynı saatte İsmailce'de buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.